Igama ndinguBhabhazela. Ndibhalele kwaKhumb'ulekhaya ukuba ndicela bandifonise umsebenzi. Umsebenzi samgcina kudala ekhaya, ngicumba uba ndandizafunda u-A umama esebenza, kusho ukuthi ke wahamba ke umsebenzi. Ukusukela ngoko ke ndide ndibe ngaka umsebenzi asiwuboni ekhaya. Ndiyacela kakhulu nindifunise lo mfo kuthiwa ngumsebenzi. Ndike ndeva ke kuthiwa uyabonwa eDurban naseGoli nasemakhishini ukuthi ukhona kuyo yonke indawo, kangakuwa kudala ndiwufuna. Ndiyafika sometimes ngiphethe ama-CV ingabizwa mna, kubizwa abanye abantu, abanye banyobe ngoba bemfuna. Nami kudala ndanyoba kodwa andide ndimfumane. Ndiyacela kakhulu ukufuniswa lo msebenzi. Ndikhule kanzima ke engekho, ayikho into ebuhlungu njengoba uve abantwana bephethe izinto ezikhala kakuhle, wena ube ungana chance yokuphatha izinto ezikhala kahle, uthi naloo nto uyiphetheyo xa sokufika ixesha lokuba uyisebenzise uhambe uyohlala kwiindawo ezithile ekufuneka ukuba ungabonwa xa uyisebenzisa kuba ingekho simeni si-right uba ingabonwa ngabantu. So ndiyacela kakhulu umntu obhekeleyo ke apha, xa umbona umsebenzi nobunjani na, ndicela ungamthinti uKhumb'ulekhaya. Futhi uKhumb'ulekhaya osukahambe kancinci, ndicela uvele uze direct ngqo kum, noba ungandithinda apha kuFacebook undixhumanise. Ndifuna umsebenzi bethunana, ndiyawumfuna strong. Kudala wangabikho ekhaya, kucela ukuba nam ndingade ndibhubhe ndingakhange ndiwubone, nam ndiwuphathe ngezami izandla, ndiwuve ndiwufile, ndithe yabona umsebenzi xa ungekho kowenu kubi kakhulu. Umzwako wenu uthathwa kancane, akho lizwi limanyelwayo elithethwayo elisuka kowenu kuba ni-nothing ngaphandle komsebenzi. Ukubone sendithetha ukuba xa kwenzeka kuloo ndawo ukuyo kanti mhlawumbi ukhona lo mfo ndimfunayo, ndicela undifowunele okanye noba wenze kanjani kodwa undithinde. Ndikhule ndisokola kakhulu kangangokuba xa ubiza umntu ongisisi mhlawumbi ke senditsho uzomncokolisa nje, akanamdla ngenxa yokuba umsebenzi awukho kuyeni, uyayibona. Sendithetha uba ke ngoku uzomnceda mhlawumbe ubona kuwa isipaji sakhe, uthi uxolo sisi, uzomnxeba nantsi into yakhe isiwa, awuandamane xa akho nto angayiva ephuma kuwe. Msebenzi, uba ngabe uyandibona apho khona, uBhabhazela lo, ndicela uze ekhaya, siyakudinga kakhulu. Awuze nathi sikubone, sikuve, sikutubhatubhe, sikufile, sibe ngabantu nathi ebantwini, sikwazi uba sihambe ngeemoto zethu, yonke into sibe nento esithi ngeyethu. Njengoba ungekho sisokola kakhulu siboleka kwanto, even ngoba kuzophakwa ekhaya kufuneka sihambe siyoboleka izitya zokuphakela namacephe okudla, yonke laa nto kufuneka siyiboleke. Even ngokudla esizokupheka sihamba siyokucela, asinanto ingeyethu, uyabona. Siyasola kakhulu apha ekhaya. Loo nto siyiphiweyo incinci kufuneka siyitye, sicingele uba ngomso kufuneka siphinde siyithi futhi ukubambisa, uyabona. Ngoku sicela uze ekhaya enzele uba nathi sike sibe nefriji, sigcwalise ifriji, sigcwalise yonke into, kwaze uba umntu loo nto lo xesha alambe ngalo, uyayibona. Khawubuye uze ekhaya, siyakucela.